Hefurðu einhvern tímann óskað þess að vera ykkur annar? Að þú væri merkilegur? Hvert fór hann? Ég hef oft óskað þess. Góðan dag, elskan. Ég lofa að segja engum frá því. Hverju? Að þú ert ofurhetja. Við skrópum í skólanum á morgun og prófum kraftana þína. Svona nú, Palli, hoppaðu! Ofurhetja nafn á að vera sniðutt og auðskilinlegt. Antboy. Þú verður að fá búning. Sjáiði! Halló. Hæ, skandi mamma. Ég verð að hætta, mamma. Ég er Paddan og ég er óværa sem þú losnar ekki við. Já! Getur þú ekki bjargað henni? Ég? Já, er það ekki það sem ofurhetjur gera? Ég kem með. Það of hættulegt. Stelpur eða ekki allt. Þessu meir. Hver ertu? Ég er Antboy. Antboy kemur í bíó víðsvegar um land í apríl.